Lasotwar ke 19 Dhonsuri constituency si Purilo lake Hemari Bey Arong lapen ke Men Ronghang Arong si Purilo Lasotwar ke lapen ke Lasotwar अवस्था बे जो एकदम तुआर मने इंहानंग से मने रात सुंग पिगलो न तामसी Lasotwar के प्राप्जिन पेन कैसे मार्जी फांसी चुनरी पदी क्रीम लो Atepi malah school somar tum kidam ke bang sung piglo non bala nang suntulo non lang ang han pumalo yo lasi chuningrilo itu council itu authority tumhan itu PWD in charge autonomous council la yem tumhan ta chuningrilo so tuar prabjin pen lasu kesemar thegye pan athe angpar ke aport avelo apor non asabelo jo angpar ke June July tang langle po tuar selami puta upay deta hai asi non ko tuningri lo je dak em PW in charge aso pan ni tum tuningri lo laso puthak la alang li tum lang nra aso ditu Men Ronghang Arong lapen ke Hemari Bey Arong tuar aso atuar mesen pen laso prabin pen patangi pan choningri lo lapen ke laso tuar hebonai ji dingpik lo kon kan 2020 pen lo ta so tuar on ta tangte de la masi la sorat tumbang sung pik lo lasi la so kisung bangke rada kisung bang pajok nang po athepima ladak hello mentum bozar ke kurita la hello osomar tu school kudun ta la hello thenglang chen tuar ta la hello lasi chuniri lo la prabjin pe la so tuar patang dabji pan council authority tu pan chuniri nang li tum hanang cho hang la pulo sar tuwara lambe le jo ko aning kan pe ni te duta non puta majo ka sarkar tuwar mise nawan pithe ka bang ave बहुत की जो बहुत पुलों ते कौन आला ने arong camping dun ki cepat duk dun dunang ji nang apa dok ji lo phelo bang nang hang lo ti dunang po nang apa dok itu war phan puji ajat puji pomo apor parpik lo teng ki teng ni de dada jala non dan itu mangke kuma asarkar se dak tuwa nang bonai thegi ma tuwar wa ni ma la phan lo poteni tungerong sor ke monjulo ma kaching hon dun lo po jalo la sinili tum ke jo kisun ke chipon bonoma usumar phan iskur ke thon ke wan pononta ni tum kosto pik sung pik kan alo ne ni arve pe ke dam nang nam pe kang chir kalang it pen tuwale misena son ne gari motor ta ekdom dam phun ko tuwar pe na jok mai di gari atum tanang dun hai herem ra maja jo ni ton anana kisung la sinili to aphan ke ja la tuwar bang prapjing ma jok ka sarkar ta prapjing ben tuwar bang nang wan pik the ka sonte pe yalo ni to ka chuni bang ke non keruling bom BJP sarkar tum development pusi elang tum pubom lo CM dame elang pubom lo setame nilu tum tahun pen kilometer hini bak an ajak setame num puda tawar nang petang pithe kedelo lakini tum Ronghang Arong Men Ronghang Arong lapen Hemari Bey Arong setame tum ningduk pini ke cepaklan angkol lo non barekha non vecheng por hokeni tum kosto ke kosto nai ke lalo ni tum kisuk yan hot lapen school ke dam os market dam ke bang ni tum chingin sumi mi mama la sipini ke chuningri dun manga lalo non keruling bom doktor Toleram Ronghang alang le pha chuningri ke lalo je ke dam tang 2020 and 27 July acheklo alang tum dak foundation tamelang tum sinang puek lo ke hai la Hemari Bey MP lapen do la so na dun pine em dun stame morsing ti so ta do lapen do mudram lekhe em ta do la selang tum stame thot ke chuniri ke lalo la baksot towar nil tum han napatang pivek nei pulo la senir tum ke demand mane tum ke chuniri ke lalo lapen nil tum actually non BJP tum development pulo stame nil tum la rong ni Men Ronghang Arong lapen ladak Hemari Bey Arong development pas alang tum ngi pubom lo lapen alang tum phan tum ke khasi ke dam tangar ni tum vut ke pibom lo
setame nilutum kipi pen thang me amoilo abdalo lalo lapen nilutum la rongni angbong pen nilutum isining duk me ke lalo Men Ronghang Arong along pirthe okreng je phan sakuri ke klem pun tum ha dak me Men Ronghang Arong ke doni wet total don Men Ronghang Arong lok si 150 ba don pharoi sira don phokep do tame sakuri ke klem bang ke doni wet setame BJP de development pusi bom lo lapen dak Hemari Bey Arong setame sakuri klem bang ke don amade don pliwet tame bang pli setame total don mangge kon 90 70 don troxy cap along dolo Hemari Bey Arong setame BJP de lata development pusi bom lo tamene tum sining oil lak lalo Tanah lang pengen dak dut bom lo mati di la se muni tum se arje le beche la mati lalu pasti karbi tum arje mi o ede pio por lo aholam je pude than lo to te so tum ke chu na so lang na so la rong asor se che selam helata sarkari le pikali ringwell selam lo karnu ke anji doi la ho food trainer ke na karnu anggen non ke la so la ingtan alang che ho chi hedi hala puang song benang litum tuli ne ha ja pu wan de nang litu he foto tu he kamera tu he tuli non atema hala lang non yo nili panang tuli bare ka le lo yo hala pulang non la puan kar puana akarling sikar lunang lo mati sarpi mara tu di usom mara tu la son sikar lunang lo ke hala tovar ave di la hello la lang bensi lang al bensi ar luna la yo la hello yate mane 18 foot pani ring